Bismillah, alhamdulillah ya, teman-teman. Ternyata ketika kita melakukan perekaman seperti ini, cahayanya agak gelap ini ya. Kita kan mau melakukan perekaman untuk obat batu anak anatuk ini, herbal alamiah yang diproduksi di Klaten, Jawa Tengah. Kita kirim ke seluruh Indonesia, ke Jakarta, Surabaya, Balikpapan, Bali, Lombok, semua kita kirim dari kota Semarang. Kita sebagai distributor utamanya di kota Semarang, teman-teman. Kita sengaja merekam dengan menggunakan HP ini, menunjukkan bahwa memang kita mulai dari apa yang dapat kita lakukan untuk memulai usaha, teman-teman. Yang bisa kita lakukan adalah menjual obat anatuk seperti ini, ya sudah, kita rekaman menggunakan alat yang memang seadanya. Niat kita, tujuan kita adalah membantu teman-teman yang memang membutuhkan produk herbal untuk anak-anak yang sedang sakit batuk. Mudah-mudahan dengan obat batuk anatuk ini bisa membantu teman-teman yang sedang mengalami problem di mana putra-putrinya sedang dilanda sakit batuk. Oke teman-teman, silahkan diorder di 0896 1065 9643. Kita kirim dari kota Semarang plus ongkos kirimnya ya. Kita menggunakan JNI atau PT Pos. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.